Hona le batho ba ka o hloelang maemo a o modimo a o fang ona, ba o hloye ba o nyonye ba se ke ba o batla. Motho o hloela katlego ya hao. E mong a o hloye motho a se ka o batla, a o hloye a se ka o batla ho hang jwalo ka ke tjho ke re o fumane hore wena la o itsamela strateng o le ngwanana mane motho a re jo a ko bone motho o ba nna buisane le wena utlwe ba re yeno o sebedisa ditlhare, yeno mmae o ya loya, yeno o etsa tjena, yeno o etsa tjena ka nako o tsore jwale katlego e qeta batho. Ha o sebetsa o ka reka sepalangwane le teng mona wa tlola. Themotle apartheid ne ile mona o bohloko hampe ho batho ba batsho. Apartheid ene e kentswe ke ba baswewi ho rona batho ba batsho. Ai khona le ntwe bohloko apartheid ne ile mona. Ono sa batlo bona motho e motsho a tswela pele. Ene ile mona no sa batlo bona motho e motsho a tleya. Ha no le motho e motsho nakong ya apartheid ya o palama dikoloi o no le shodu no rekisa matekwane o no re kakana kweno le batla rena o rekisa matekwane heisa smokolar o rekisa di diamond ke smokolar botsa bontate ba kileng ba lelekiswa kana go tsa bona. Botsa bontate ba kileng ba bolellwa le bomme ba neng ba bolellwa hore ke di mmokolara hore fela ba dule ba sotlehile. Mona o ile wa etsa hore le ba etapele ba rona ba tle ba kwallwe ditronkong ka nako e telele. Motho ya mona ha ba tlo bona bile o hlalefile le o mo feta motho ya mona. Le ka jeno ntweno ya kgethollo ya ene ile teng ya mona ntse setso batho ba bangata. Morao tjena he jwale ntho di fetile nakong e fetile ne ba ro smokolara. Ka jeno ha o tswela pele o corrupt. Ko jwetsa nnete mamedi a ke buile shano ko jwetsa nnete. Ha tela pele fela kapa etsa hore tsatsile le modimo wa o thuse. O fumane mosebetsi o motle o na le tjhelete ko jwetsa ntho e kgolo o tla di utlwa ditaba ka wena a o soka o tla di utlwa man di tla fofa nakong e fetileng ne le mangolo hona jwale ke social media. Ha ke kgatlano le social media empa ke bua dintho tse ding tse bue ha mono tsa mona. Le khoa la re ntate Thuso le khoa ngaka msebetsi le khoa ntate Thuso la re o rata bo bitiri le khoa le re ke rata bo bitiri ke bua le wena ke na ke sa sebetsa ke le letwe msebetsi ntate Thuso le khoa la re ho wena James Beater Advantages beter ntate Thuso ke re jwale ke tswa diplasing Afrikaans ke a e bua le mago a mpha dithipi ntate Thuso gantsi le gwane ntse le ditsetsa betiri la o jella mona ntate Thuso ke bua lona tsena ke dutse hae ha o sebetse ha ke sebetse le gwa le bile le mphusha le batla go hotla ke bokete mo ke leng teng le re James Beater ibile a njwetsa hore o tla etsa something ka pregnancy yaka o le pregnant ka nako eo ke pregnant le no tsena ntate Thuso a mpushetsa kwana le goa a go tla etsa something ka pregnancy yaka le goa ntate Thuso James bana le goa lena re ile re le babedi James Beater mamedi e ko jwetsa ntho e kgolo mona ke itseng ho wena ke so qete ke so ikae apartheid ena ne ile mona o tshosang kgahlanong le batho ba batsho o no wotla ka o rona fela ka o batho ba batsho ha o ka kenya motlakase teng locationeng batho ba ne ba o reporta ka nako apartheid ke ano sana le tšhelete ba khore ba entse hore batho ba rona ba kenwe ke mona. Ha o atleya locationeng ha o atleya toropong ha o atleya kae mo phelang o le shodu o a utswa o skeleme o ntho tsena kaofela o le motho e motho
o ka ntwetsa ka sekeleme seo ha ba so rwa ke di-social mediaeng ha o so kene bophelong ha ba so bui hampe di-social mediaeng ha o so kene bophelong ngwanaka ke gona o ntse o tla ha ba so leleke mosebetsing ka baka la katlego ya hao ha o so tsebe bophelo sa ntsane o bapala ha ba so bui hampe ba so bui ka wena hampe ba o rathe ba o tsudise wa dlala wena ha o so tsebe bophelo motho a botsa ka lengolo a botsa a re mosebetsi o thotse jwang a botsa nna mosebetsi ko o thotse jwang ntate Motaung mosebetsing wa ka ke mokgefo ntate Motaung ke la ka tsotsi ba tsa hole le mawatle e thutse kolo ya mmuso motho a ema ka pela ka rena mosebetsi ona o thotse jwang ntate Motaung mosebetsi ona o thotse jwang ke mona motho motle motho a mo botsa re wena mosebetsi o thotse jwang o fumana jwang wena mosebetsi ona rona re sa o fumana mona position o thotse jwang nako ngwe mona o botlo kore o fumane e le motho a moholo a tlo tena bana ka jealous e le motho bela nako ngwe bana ba bang ba tseba mosebetsi ba ile dikolong bana le degree bana le digrata ngwanaka gale o dutse mo o nwa tee ka makwenya o tshela teaspoon tse 6 tsa tswekere makwenyana o tsamaya ntse wa phumula ka ntho ka di-tissue o etsa bana ka nako ba di-university ha ba gutla ba ka hodimo ba thola mesebetsi o qala ka mona ha le o dula ka makankane ya biri mona o sa intshetse pele ha ba fihla ba kena o honwela bana o ba le mona mona ke ntho engwe e makatsang mona ke ka o dinaheng tse dingwe o fumana ba ba qetele ba re ha o le 45 ya pensioneng tsamaya o lo dula phomole o lo ba mona ha hao kwana ba tle ba o tsamaisa ba re a ko tsamaye mona ke ntho engwe bohloko ka tsela e makatsang ya le ke la ntate Moruti Maine hei mona ke ntho engwe e makatsang mona he wa tswara mona mo mamedi ha batho ba se ba o batla e le hore o tswela pele bophelong ba bang ba ya utswetsa ba utswa dintho tsao tse o sebetsang ka tsona ka baka la mona ba di utswe ha ona di vene e o thusang lapeng la hao ba ya utswa o botse batho ba di-taxi gore ha mona ke ntho e bohloko jwang ba o nkela khumbi e ntšha o e sebeleditse ka thata ba e utswe motho e motle ba enke ba e hijack o romelwe motho wa re tsamo e hijackang khumbi yane ye mona ke ntho e bohloko ampe mana ha o le moruti o na le kereke o ntse o qala o beile tente ba ya e utswa tente ya hao ba tla ba ikwetila ba ikokoko ba balehe ka yona ntate Maine dumela ntate Motaung a ke tsebe na se ko fumane Maine dumela hle mofukeng o kae ntate Motaung ai man ai Maine man mona mona Maine na ke a thola ntate Motaung a thola mona ha ntse roba tsemba mofukeng phoka utlwile hore ha ona le phoka ha ona le phoka hore ha o nkge mona empa o bona ka monga ona diketso o hlola o apere sutu mona o nyanyalepa o hla le ditaele o hlola o wetse di-high heel kapa dikwaikwai tsamaya mofukeng ke nako o tlo bona mona gore na o jwang ha Maine
Tate Motaung o ntshositse hoseng hona. Ehle askisi man. Ore nakong ya kgale maobane. Hallelujah. Ha o no o tswela pele o atleha. O no thwe o se mokolara. Amen. Hallelujah. O rekisa matekwane le taimane. Hallelujah. Hallelujah. Kajeno lena o fetotse terminology. Yes. O so thwe o corrupt. Ntate Maine. A dintho tsa hao di loka. Ntate Motaung o le connected le boma. Ntate Maine hle hi. Maobane ho no ngolwa mangolo. Maine ye. Empa kajeno lena ke social media. Tswela pele ntate ke a thusa. Ba bang ba re ke social platform. Ntate Motaung re phela tshimong mpe. Yo mona o busang dipelo tsa bana ba batho. Yo mona e le ona o renang maphelong a rona. Lerato le tswile mona o nkile taong. Hallelujah. Ntate Motaung re capture ke mona, re buswa ke mona, re laolwa ke mona, re phela mona, re ja mona. Momamedi kutlwa re ha se rona kaofela, ke a dumela ha se rona kaofela. Hallelujah. Ntate Motaung bekeng e fedileng re shebile Josefa, re bona bana ba bohane ba mo honohela, re bona Kaine ha na honohela Abel. Hi. Empa o seng hona Ntate Motaung a ke re epejana hape. Re ke re utlwe lentswe la Modimo le halalelang o re na le re mona Ntate Motaung mona o kotsi. Mona o etsa hore o shellwe ke takatso ya dijo. Ntate Maine ntwe mmakatsang ya mona jwalo ka o tla re fa hore re ye kae bebeleng. Mona ha o kgethe hore o badile ha kae, o ka ba principal, o ka ba teacher, o ka ba mistress, o ka ba moruti, o ka ba eng, o ka ba eng, o ka ba gore ha ona taba o tswa o efe university man mona. Mona ha o re na o motenya kapa o mosesane. O futsaneile kapa o ruile. Ha o re na o motsho kapa o yellow. Hallelujah. Mona ke mona. Hallelujah. Ha o ka dumela wa kena pelong ya hao o tsebe hore o buswa ke Satan. Hallelujah. Ha o ka dumela mona ke kopa ke phete wa kena pelong ya hao o buswa ke Satane. O sebeletsa Satane. Ntate Motaung o seng hona. A re ke re bone mona ke utlwile momamedi ha kena re bana babo. Ha. Ha re nna bana beso bao ke a ntse letswele le re sielane letswele le bona. Mona o etsa ba ntswele matla. Ntate Motaung re ha sebetse lo sebetse. Hallelujah. Empa o tswele matla ke bana babo ka baka la mona. Buka ke ya baahlodi. Ga ona ke leshome le nang le motso le mo. O na le ngwana le mpa le ho. Empa o tlo bone mohlang a kgutla. Baahlodi chapter 11. Ntate Motaung ha o bala temana e qalang le momamedi. O tlo bone mona o re na o se hlojwa. Momamedi ya o baahlodi chapter 11. Ntate Motaung mona o etsa hore batho ba be ba late background ya hao ba o toloke ka yona. Ore Maine. Mona o etsa hore batho ba late le kgolo ya hao ba o toloke ka yona. Ya hle Maine. Se ke le moruti ke le mokana ke le moholo ba late background ba ba tlo toloka ka yona. Ya Maine. Ntate Motaung mona o bohloko ka tselema ka tsa bukeng ya baahlodi. Okay. Temana pele re Jafeta Mokhiliate. Jafeta Mokhiliate e ne ile mohale e ne ile mora wa Seotswa. Jonna. Ke Khiliate ya me ngatswetse Jafeta. Hallelujah. Ha tswana pele re mohatsa Khiliate o ne a mo swalletse bara. Itse hobane bara ba mohatsa hae ba hole ba lelekisa Jafeta. Ho ba ba hole. Ho ba ba hole.
ba lelekisa Jafeta bua Maine hle monna goba ba gole ntate Motaung motho o lantsa sena mosebetsi wa mo zama ka mosebetsi aha o ba gole aha o na sena letho goba fela modimo a o sebedise godima bophelo ba hae o mo bulele le mati motho a gola o lelekisa a o lelekisa motho a o lelekisa ka di-WhatsApp a o lelekisa ka di-Twitter a o lelekisa ka di-Facebook esa Maine ka keno meketeng mona lebitso ya ba la hao go yo ua mafunga ga o a mamela moruti gantsa a tshedisa ba lelapa go tshejwa wena ha tsama phokamane tate Motaung bara ba khile a re a ba se ba hodile ya hle ba lelekisa Jafeta Maine a kore ke ba le hape yona na we bara itse hobane bara ba mohatsa hae ba hole ba lelekisa Jafeta tswela pele utlwana ba reng ho yena utlwa ba reng ho Jafeta ba re ho yena o ke wa ja lefa la ntlo ya ntata rona hobane o mora wa mosadi o se ntate Motaung impane ba hotse le eng ha ba qala bona ba hola o solele kwa Jafeta a tsenyane ntho ba shebileng o shebile dihelemme hey ba batla gore ntate Motaung di siane di ye go bona fela ba se ba shebile maruo gore mafatla ye go bona Jafeta le haile ngwana ntata bona ngwana thekela ntata bona ba mo lelekisa o pale go abane ba ba nele nako apartheid le ke tla re ke wa ya exile a suga tate Motaung temana boraro re ya ba Jafeta o baleha ke o tshaba bana ba aya a naheng ya Tobe banna ba le sena ba phuthehela go yena le banna ba futuhale tate Motaung ke kopa o utlwe o tibetswe ke bana babo ba mo lelekisa Maine tsamaya le yona empaneng ha lelekisa jwalo ha phuthehela go yena batho ba futuhang le yena gobane ba bona potential e leng go yena ntate Motaung a nke ke bua o seng ona jwalo ka moruti a ke kgathale gore na di rata ga o na di kae a ke kgathale gore na ke bo mang ba o lwantshang empa ntho e leng go wena ba keke ba o amoga yona se modimo a o tshwarisitseng sona ba keke ba se tlosa o futua bona ha futuile bana babo o futua le batho ba bang o futua le batho ba bang ba bona potential e leng go yena ba re keke ra tlodisa ngwanenwa maflo ntho e leng go yena e kgolo a futua lwana dinkwa bana ba bo ba le siyo temana bone re ha isaisa ntate Motaung a ke tsebe ke mamomamedi a nka kopang gore a shebe nako a bue mantswe ana re o tla isaisa a isaisa bana ba Ammone ba futuela ba Israele bana ba Ammone bana ba sa futuetse ba Israele baholo ba Gileadi ba ya lata Jafeta ntate Motaung ya tiretswe ya lelekuwe ntona wa e tseba ntate Motaung kere makere ya lelekuwe hala tsoa ha thohobe yes business ha sebetse hantle hala tsoa ha thohobe yager dintwari ya yema hantle hala tsoa Jafeta ha thohobe kuka balata Jafeta na henya toba bare ho Jafeta o tsamaile mona o sa bona hale hobe ba Jafeta hobe o mamedi mona o boning ba o etsa hoe o na le promotion ya hao ka hare ho moruti Maine phete a ke a utlwa ke miss call ke re mona o bonang godima bophelo ba hao
batho ba sebetsa ka mona Ah, modimo o tlo tla o nyolla o tlo o promota hey, mona o tlo le teng yes. ntate Motaung a ke re ba le temana botshelela ba re o ja feta Tlo o be hloho ya rona re tle re lwantshe bana ba Amone. jale matwetwe sele ma Matwetwe ke ma? matwetwe ke ba ngelo ana lelekue Ah, ebo. ke manjwale se ba foromane Eh. ke manye se ba manager Yeah. bana ba ba ntse ba le teng dipelo tsa bona di ntse di le bohloko empa ja feta ha la tloa baholo ba khiliane ba re tlobe hloho ya rona Hallelujah. to re buse ntate Motaung mona bohloko ko utlwile o bua hore le dikerekeng mona o teng Ai, o teng mai. ha ba ka ba bona phutheho e kare e a tjhala ntate Motaung mona o ba teng Hallelujah. o na le e mong ya naganang gore a ka phamela mohlanka wa modimo Hallelujah. go na le a sena batla o iketsetsa mokhukhuyana hae ka tlasa sefate Amen. go tloa moo a tsebe re phutego a ba romelle melaetsa go ba re phela nakong ya social media platform gore tlohong ka mona go betere o feta ka kwana Amen. o ingola meno ntate Motaung a re ke re tswele pele o tlo bone monana o jwang Ibile nako tse di Moruti ha ba ka re o na le noha, ha ba ka re kerekeng ya ho na le noha kapa ba re ka di-fridging tsa hao tsa lebenkele ngwana mmang o lahleile o ka hara deep freezer ya hao ba tsho jwalo locationeng go fedile ka business ya hao ha re tswele pele ka ditemana Moruti ke ye kae ntate Motaung re ya ditemaneng e re ke hula le makhanselara yeah. utlwile gore ntate Motaung ga ba jelelwa mona ba tšhifetswa le matlo a bona Hallelujah. dikoloi tsa bona di go etsiwa dintho e le gore ga e le gantle ntho e ntse tloa mona pela motho ena a nang le ena ke bua le wena o Hallelujah. tsena sebae sa dipolotiki go seka ba nagana le itlhola modimo ga le o bone Hallelujah. ga benyaneng ke wena o ntse o kenya baagi moya gore ba senye ntlo ya mokhanselara bone le wena tsatsi le leng pula ena e nnenang e mong e seka ya fapoela go wena go molemong ko batle modimo gona jale ntate Motaung a ke re tswele pele o tlo bone monana o jwang Ke ya kae Moruti? ke ya bukeng ya pele ya Samuele Buka ya pele ya Samuele. Ah. ke lo sheba moshanyana a senang experience buka ke ya pele ya Samuele a ke re emise kgaolong ya 14 le metso e supileng ke kerele go emisa teng pele Re emisa teng Moruti wa ka buka ya pele ya Samuele. buka ke ya pele ya Samuele chapter 17 ke shebile nako mo ile hona teng go na le mohlankanyana Ya Moruti. mohlankanyana enwa ga na experience ya o lwana ga so ka ba a trainwa kapo a otlwa kapa a kwetliswa o lwana dintwa ntho le tsebang ke gore o ile a tlhotlwa ke Samuele pontsheng bana babo mohlankanyana eno ntatae wa moroma gore go yena a boisetse bana beno dijo ba itsetsefa ya koro e hadikilweng le dipoloko tsena tse 10 chapter 17 ha o qala ho yona ntate Motaung ha o qala ho yona fela o ema temaneng ya boraro Ya ba Jesse a re ho mora ha itafita isetsa bana beno e fa ya koro e hadikilweng le dipoloko tsena tse 10 o titimele ho bana beno di ahelo. ntate Motaung ya di ahelong jwalo bo abutiae ba ile ntweng ba ile ntweng jwalo ha o ka wa kgutlela morao o tla ntate Motaung o tla elellwa gore o tloa temaneng ya pele o theoga ba Filista ba kopane le maIsraele ke ntwa empa le jwalo ntwa ha so ka ba e qala e santshane le gona go betana ka mantswe pele temana borobedi e re go chapter 17
Goliath monna yenwa ye ntate Motaung a neng a rwesegele ya koporogo a pere seaparo se makgape a kopo Hallelujah. boima ba seaparo se neng a se apere e ne le 5,000 tsa dishekele tsa koporo a rwetse dikgohlopo tsa koporo a jere lerumo la koporo bakeng tsa mahetla hae theko ya lerumo la hae ntate Motaung e le kgolo jwalo ka sefate sa moloi utlwana ho verse 18 na hore ho makgotla a Israele a tswileng hore ba ilo lwana o bua mantswana hore le tswetse ha le mo le hlopholotse makgotla ha ke re nna ke mo Flista lona le bahlanka ba Saudi ikgethele monna a tswele ho lona o fihla mona ho lobe ha o ka wa bala verse 11 a go bala verse 11 momamedi a skare Moruti Maine o ingolletse ke a verse 11 hona o Samuel 17 mona verse 11 ho Samuel 17 e ka verse 11 ke I try Saul le ba Israele bohle ha ba utlwa mantswe a Mofilista eo ba tshaba me ba tshoa haholo ntate Motaung ba tshuile ba tshaba mantswe a Goliath Dafita fitla uthola ile June July thola banna ba khakasela ke khotse buka ha o kana motshero re di ropetsa banna tsa o tlana mpata pa o thola ho le jwalo mona kampong ya ntwa di ropetsa banna di o tlana bopata pa ka fitla ke manye mantsa duletse o roa ka Jehova wa makgotla o nna moneno ke tlalwana le yena ntate Motaung ya ho verse 31 ke shebile na ya re ha mantswe a buang ke Dafita a utlwahala ba pheta pela Saule mme Saule a mmitsa Dafita re ho Saule ho seke ha eba ya salang pelo ka baka la motho mohlanka wa ha o tlaya a lwane le Mofilista eo verse 33 Saule a re ho Dafita o ke wa lwana le Mofilista eo e tswe o sa le mohlankanyana yena ke monna wa ntwa ha e sale le botjheng ba hae ntate Motaung Saule o na sa buisela bane ha ile hantle Dafita o na sa tshwanela be o ntwe batho bana ba tshwanetse hore ba ente momamedi ha lo ipalla o tshwanetse ya ba le buka ya Numere chapter 26 verse 3 o no tshwanetse o bona le dilemo tse 20 wa hodimo empa Dafita o mo ntwe ya pele hana experience ya hore ntate Motaung a ka lwana le Mofilista ya bobedi dilemo ha di mo dumelle hona le batho ba o mona o tlanka le baka la hoba ntate Motaung dintho tseo di etsa o sena experience dintho tseo di etsa o se leveleng ya bona ha o compete le bona mpa o hlaisa talente ya hao bona ba ya mosebetsing ba ilo compete wena ha o ye mosebetsing ho lo compete o ilo execute assignment Dafita ntate Motaung hore o bolella Saule hore ntwa ke tseba morena ka kena ke a nna ke mohlanka wa hao ke modisa wa dinku tsa ntate ha di tauli le di beri di sha ke lwana le tsona ntate Motaung ke kopa re ke re paka chapter 17 Dafita o sa bolaile Goliath momamedi wa itse taba eno ke shebile nako mo ileng teng ha re ya o chapter 18 verse 6 to fihlela verse 9 verse 6 ba se bua mantsena ya re mohla ho boelwang hae ha Dafita a khutla polaong ya Mofilista basadi ba tswa ka metsi yohle ya Israele ho tla kgahlanyetsa morena Saule ka meropa le diphala ba bina ba hobela ba thabile basadi ba hoa ba letsa ntate Motaung ba dumellana ba re Saule o bolaile dikete tsa hae basadi bao ha ba letsa ba dumellana ba re Saule o bolaile dikete tsa hae Dafita yena o bolaile mashome a dikete tsa hae jonna wi ke mana borobedi re Saule a hlonama haholo ke hona e ka batla kwatisa Saule tje Saule a hlonama haholo ke hona Mentswele la moghobo e tsare ba neile Dafita mashome a dikete nna ba tlo nne dikete fela ntate Motaung ba la ke mana bogobotlhe
Saule a honohela Dafita ke hona ege ha isale mohlang o ho ya ho ile a ba le mona ka Dafita ntate Motaung o mo honohela tjena Dafita o entse ntho a sa kgone ho e etsa haleluya Dafita o fihletse ntho ya so ka ba e fihlela Dafita o eme ka pela Goliath banna di ropilwe tana bopatapata ba emeletse morao a kena gara yona e losane a lwana hlola ka o hlola mona o sha hobane hona le ntho a e entseng e ba sa kgoneng ho etsa ke kopa o se ngwana ke nke stempe ke thatiselletse ke re ha o ka etsa ntho eo ba sa kgoneng ho etsa o bitsa mona ntate ka lebitso la morena Jesu Kriste modimo wa ka re a leboha ka lenaneo la makgulong ntsha pelo ya mona ka hare ho rona re se pelo ya hore re opelane matsoha e mong a etsa hantle re se pelo ya ho ananela e mong ha o mo phamisa mme re modimo wa ka re tsebe hobane re iketsetsa sebaka sa hore le rona ha re phahamiswa re tle re opele matsoho ntate re thuse hobane mona o qetile maphelo a rona ntate re a kula dipelong tsa rona re a kula meyeng ya rona re a kula dikelellong tsa rona ka baka la mona empa ha o ka wa re fa kelello ya hao wa re ntjhafatsa ka madi a morena Jesu Kriste re ka bona poloko re ka bona bophelo ka lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen